Na, sige. Vacuum. Sidagan kay usik, inupan, daghag crumbs. Abot na kas kwarto, vacuum. Dire na. Tagalagid siya, o nga. Forward, backward. Wala, sige, ato na ka. Tumaw ba ang ribo? Gisibog pang wire. Wala, pero nag-vacuum. Oh, good job. Good job. Good job. Sige. Wala? Good job. Good job. Good job. Wala, sige. Ito, labos kwarto. Labos kwarto. Ang diri, bebe. Diha, vacuum na mahi diha. Sige, Ana, good job. Very good. Yay. Dana. Asa man mo undan? Asa man mo undan? Oh, good. Balik na po diha. Sa taon na. Ano? Ano? Sa taon. Ano?